Nagaland te Fazl Ali College Mokokchung laga zoology department scientist team ekta pra notun dwarf catfish laga species ekta Milak nodi te paise aro Pseudolaguvia vespa nam dise. Etu research team hisab te genus Pseudolaguvia to hilly area laga nala aro Ganges Brahmaputra nishina dangor nodi, Myanmar laga Irrawaddy aro Sittang nodi aro Western Ghats te pa laga chotu sisorid catfish ase koise. Etia sob milai kena sisorid catfishes laga total 24 species hoise koi kena jani paise.